Wel, bore da a chroeso enfawr i chi i'r wers fyw Adobe Express yma. Mae hi yn wythnos arbed ynni, mae'n wythnos brysur iawn i ni fan hyn ar gyfer y gwersi byw Adobe Express wythnos yma, achos wrth gwrs mae'n ddiwrnod Santes Dwynwen tuag at ddiwedd yr wythnos, a cofiwch ddod i'r gwersi hynny uh, ar ddydd Iau a dydd Gwener, os allwch chi hefyd cofrestru gyda'r ddolen yma sy'n lan fan hyn ar dop y sgrin. Ond am heddi, wrth gwrs, i ni yn mynd i ganolbwyntio ar y ffaith ei bod hi'n wythnos arbed ynni. Nawr, ar gyfer y wers fyw heddi, mae angen y dudalen weithgareddau arnoch chi, a mae hwnna'n sgrolio ar hyd waelod y sgrin fan hyn, chi'n gweld adobe.ly slaes ynni 26, a gawn ni weld honna yn y man. Nawr, cwpl o bethau i'w cofio. Yn gynta, athrawon, cofiwch bod modd i chi i oedi y wers fyw os oes angen ychydig bach mwy o amser ar eich dosbarth chi i, uh, i orffen rhyw dasg fach neu rhyw sgil fach cyn symud ymlaen. Croeso i chi wneud hynny ta fel mae'n eich swto chi. Hefyd, mae yna ddwy weithgaredd ym mhob gwers fyw, felly um, mae yna rai ysgolion jyst yn dod am yr un gyntaf a wedyn yn gadael. Mae'n dibynnu, wrth gwrs, ar amserlen eich diwrnod chi a ta fel mae'n ffitio orau gyda chi yn yr ysgol. Yr ail beth i gofio yw, athrawon, mae eisiau bod chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn. Cofrestrwch ar gyfer y sesiwn gyda'r ddolen yma lan ar y top, a bydd pawb sydd wedi cofrestru yn derbyn e-bost gyda thystysgrif i'r holl ddisgyblion sydd wedi cymryd rhan yn y sesiwn. Ond, yn fwy na tystysgrif, yn fwy cyffroes byth, ma' 'da ni wobrau, gwobrau gwersi byw. Mae rheina wedi dechrau nawr ers dechrau y mis, a mae modd i chi i hawlio pâr o glustffonau i bob disgybl sy'n cymryd rhan yn y wers. Mwy ar hynny yn y man. Reit te, beth am i ni i neidio draw te i uh, Adobe Express? A dewch i ni gael uh, dechrau arni. Reit, dewch i ni gael y sgrin i fyny. Dyma ni. Reit, wel dyma'r dudalen weithgareddau fan hyn. Uh, a chi chi gweld bod Adobe Express gyda fi uh, ar tab arall uh, lan ar y top. Iawn? Nawr, dewch i ni gael newid iaith Adobe Express o'r Saesneg uh, draw i'r Gymraeg yn gyntaf. Gweld, mae'n Saesneg fan hyn ar hyn o bryd. Felly, i newid iaith Adobe Express, na gyd sy'n rhaid ni wneud yw dod i'r cornel top ochr dde, i'r avatar bach lliwgar, y smotyn bach lliwgar yma. Uh, ar eich cyfrifon hwb chi, bydd hwnna yn liw glas gole fel arfer. Felly cliciwch ar y smotyn yna dros nesau'r gloch, lawr i le mae'n dweud settings, ac yna yn y gwymplen gyntaf yma fan hyn, i ni'n mynd i agor y gwymplen, a chi'n gweld mae Cymraeg fyna reit ar dop y rhestr ble ni'n heiddi bod wrth gwrs, dewis Cymraeg, Dyna ni, a nawr allai gau yr uh, ffenest gosodiadau yma i lawr. A dyma i ni, chi'n gweld, i ni'n defnyddio Adobe Express yn y Gymraeg. Wel, ar y tab drws nesa i Express, lan ar y top fan hyn, chi'n gweld, dwi wedi agor tab arall. Ar y tab drws nesa, be dwi wedi wneud yw teipio adobe.ly slaes ynni 26. Nawr, dwi hefyd yn mynd i fod yn dangos y gweithgareddau yma ar y cyfrifiadur, ar y porwr, fel fi'n ei nawr, ond hefyd mae'r iPad 'da fi fan hyn. Felly, os oes iPad gyda chi, allech chi sganio'r cod QR sydd fan hyn ar eich sgrin chi nawr, er mwyn agor y dudalen weithgareddau i fyny hefyd. Nawr, beth ni'n mynd i weld pan ni'n ni'n cyrraedd y dudalen weithgareddau? Wel, mae yna ddwy weithgaredd, felly dewch i ni gael sgrolio lawr i weld beth ni'n ni'n mynd i fod yn neud gynta heddi. Sgrolio lawr, dyma ni, gweithgaredd un yn gynta heddi, ni'n mynd i fod yn dysgu sut i greu fideo gyda chyngor arbed ynni. Ww, nawr te, mae'n swnio fel lot o hwyl. A uh, dyma rai pethau sy'n angen i ni wneud er mwyn arbed ynni. Um, a mae'r ma thema arbed ynni uh, uh, mis uh, eleni, sori, i gyd i wneud â pethau bach i ni'n gallu wneud uh, o amgylch y cartref. Iawn? Um, a mae yna uh, ambell i syniad fyna. Fi'n siŵr allwch chi feddwl am bethau allwch chi wneud i arbed ynni o amgylch y cartref hefyd. Reit, wel, beth am i ni fynd draw i Adobe Express i gael dechrau arni de? Pawb yn barod? Gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus, wedi mewn gofnodi ac yn barod i gael hwyl. Reit de. Uh, nôl â fi i Adobe Express, a ni'n mynd i fod yn creu fideo. Felly, er mwyn creu fideo, be ni'n mynd i wneud yw clicio ar y cerdyn glas fan hyn, sy'n dweud creu fideo wrth gwrs. Rhoi clic i hwnna. Dyma ni, mae Adobe Express wedi agor a i ni yn creu fideo. Reit, wel, um, yn gynta, beth am i ni gael, uh, beth am i ni gael dangos uh, yr oerfel i ni'n gorfod uh, delio gyda fe ar hyn o bryd adeg yma'r flwyddyn. Um, beth a allech chi fynd am eira neu rhew, neu allech chi hyd yn oed uh, fynd cam ymhellach a meddwl am pengwin neu uh, arth wen falle. Reit, felly dwi yn mynd i uh, chwilio am fideo o arth wen. Felly draw ar y chwith, chi'n gweld le mae'n dweud lan ar y top fan hyn, ychwanegu cynnwys. Dwi'n mynd i glicio ar hwnna. A dwi'n mynd i chwilio am glipiau fideo. Felly dwi'n clicio ar fideos. A wedyn i chi'n gweld, i ni'n gallu dewis pob un, lluniau, fideos, sain. Wel, fideo dwi eisiau, felly dewch i ni gael clicio ar y fideos. A fan hyn nawr, allai chwilio. Wel, dewch i ni gael chwilio yn Saesneg am ardd wen. Polar Bear. P-O-L-A-R. Bear. B-E-A-R. Gwasgu Enter neu Return. i chwilio. Cofiwch nawr, mae fideos yw'r rhain, nid jyst lluniau. Felly os dwi'n hofro'n drosto nhw, chi'n gweld, fe welwn ni, wff, y fideo yn chwarae. Ond mae ambell un fel cartŵn, mam arall yn gorwedd yn y pwll, ond fi'n licio'r trunks. Felly, uh, Ellwch chi fynd trwyddo, o, mae'r un yma'n danso, right o. Ellwch chi fynd trwyddo, edrych ar y fideo sy'n ymddangos. Wrth gwrs, ellwch chi chwilio am rhywbeth arall, iawn, ellwch chi chwilio am ddyn eira, plu eira, cwympo, um, llyn wedi rhewi, unrhyw beth sydd yn gwneud i chi deimlo bod hi'n oer. Right, wel, o'n i'n eitha licio uh, hwn, felly dwi'n mynd i glicio nawr ar y clip fideo yma ar yr ochr chwith. Chi'n gweld, dyna ni, mae wedi gosod y fideo yna nawr uh, ar y cynfas i fi. Alla i chwarae hwnna yn glicio ar y botwm chwarae. Mm, cool iawn. Right. Nawr te, yn syth, dewch i ni gael meddwl am pa mor hir hoffen ni i'r olygfa yma i fod. A'r peth sy'n mynd i benderfynu ar hyd yr olygfa fel arfer pan i chi'n creu fideos yw eich llais chi, neu, neu os oes rhywun yn siarad, achos mae, mae angen bod yr olygfa uh, digon hir i glywed y llais i gyd, ond ddim wedyn yn rhy hir fel bod 'da ni rhyw fwlch fach lletchwith ar y diwedd. Felly dewch i ni gael dod ar pen chwarae, y playhead, y linell ddu yma, reit nôl i'r dechrau, er mwyn dechrau recordio troslais o'r pwynt na ymlaen. A unwaith i fi wedi gwneud y troslais fan hyn ar y cyfrifiadur, fi'n mynd i fynd draw i'r iPad. Felly cymrwch chi'ch amser, peidiwch chi phoeni os ydych chi'n meddwl bod fi'n mynd rhy gyflym. Fi'n mynd i fynd draw i'r iPad nawr a gwneud hwn i gyd eto o'r dechrau. Reit te, barod i recordio troslais. Wel, mae troslais hefyd yn dod o dan ychwanegu cynnwys a'r cyfryngau. A sain y tro yma. Felly cyfryngau, tro hyn dwi'n mynd i glicio ar y tab sain. Dyna ni. A chi'n gweld bod 'da ni uh, fotwm llwyd fan hyn sy'n gweud recordio troslais. Right, wel. Bant â fi. Right. Nawr, newch yn siŵr bod chi wedi ticio y botwm sy'n dweud gwella lleferydd, oherwydd mae hwnna yn mynd i wrando mas am y llais agosa i'r ddyfais a wedyn cael gwared ar sŵn pawb arall yn eich dosbarth chi. Iawn, felly gall pawb recordio ar yr un pryd yn y dosbarth. A newch chi chi'n siŵr bod chi yn pwyso mewn yn agos i'r teclyn, ac yna fydd e yn cael gwared ar y sŵn arall i gyd sydd o amgylch chi. Reit, i fi'n barod i recordio, felly dwi yn mynd i glicio dechrau recordio, yn mynd i roi cyflwyniad syml i'r fideo. Dyma syniadau syml er mwyn arbed ynni yn y tywydd oer. Na ni, iawn. Fideo yw hwn, jyst yn rhoi syniadau syml uh, sut all bobl i arbed ynni yn y tywydd oer. Felly, jyst rhyw gyflwyniad byr fel yna, yn eich geiriau eich hun yn iawn, lle fod yn fyrrach na na. Dyma syniadau i arbed ynni. Uh, Gallai fe jyst bod yn arbed ynni yn y tywydd oer. Iawn, llwch chi wneud y cyflwyniad na mor syml â chi moyn. Reit, wel chi'n gallu gweld nawr, dyma'r troslais, y clip gwyrdd yma, ar y llinell amser, a chi'n gallu gweld bod yr olygfa yn rhy hir, yn dweud. Dewch i ni gael gwylio fe'n ôl. Dyma syniadau syml er mwyn arbed ynni yn y tywydd oer. Grêt. Gobeithio bod chi'n clywed, achos mae set-up wahanol 'da fi fan hyn heddi. Ni yn mewn yn y swyddfa Adobe heddi, felly dwi ddim yn gallu gwirio'r sain fel i fi'n gallu gwneud adre. Fi'n credu bod fi wedi clicio pob botwm, felly gobeithio wir bod chi'n clywed pan fi'n chwarae yn fideos i'n ôl. Right, na ni, chi'n gweld beth fi wedi gwneud yw cydio yn yr ymyl ma ar y dde a llusgo fe'n ôl fel bod yr olygfa gynta jyst tu ar un hyd a'r llais. Sdim rhaid bod e'n berffaith, iawn? Mae, mae cael ychydig bach o fwlch yn iawn, chi'n bod, lle fach i anadlu, ynddo fe? Ond, ond dyn ni ddim yn moyn bod e lot rhy hir. Right, wel, beth ni'n mynd i wneud nesaf te yw neidio draw i'r iPad nawr i gael wneud hwnna to. Felly, be ni wedi wneud yw dechrau fideo, creu fideo, chwilio am clip fideo addas, dod mewn â hwnna, wedyn recordio'r troslais, a wedyn tocio'r olygfa nôl. Iawn, cymrwch eich amser, fi'n mynd draw i'r iPad nawr i gael wneud yr un peth draw fyna. Right. Mae swapo nôl ymlaen ddim mor syml yn y swyddfa, beth yw e adre chwaith, felly bydd y swapo yma'n cymryd bach fwy amser nag arfer. Fi'n siŵr fydde i'w chi fi. Right, dyma ni. Dyma fe, dyma'r iPad fan hyn. Iawn? A ni'n barod i fynd. Wel, chi'n gallu gweld bod sgrin yr iPad yr un peth a sgrin yr cyfrifiadur. Yndyw e? Falle bod e wedi zoomo mewn, chimod, mae llai o bethau ar bob rhes 'da fi, ond mae e'n edrych bron o bod yn union yr un peth. Right, na i sgrolio te i ffindo creu fideo. Dyna ni. A dwi yn barod i fynd nawr. Dewch i ni gael chwilio am fideo. Nawr, dwi wedi gwneud yr arth wen. Beth am i ni chwilio am dyn eira, felly? So, snowman. Chwilio am ddyn eira. O, nawr te. Na sili. Be fi'n neud fan hyn yw chwilio yn y templedi fideo am ddyn eira. Dim na beth i fi moyn neud. Fi moyn chwilio am clip fideo. Mae'n edrych beth ti'n neud. Felly cofiwch bod eisiau i ni fynd i'r cyfryngau. Iawn? Nawr, chi'n sylwi, does dim botwm ychwanegu cynnwys gyda ni fan hyn ar yr iPad. Er mwyn ychwanegu cynnwys, mae e dal fan hyn ar y chwith. Chi'n gweld mae yna fotwm fan hyn, cyfryngau, lawr, fan hyn, chi'n mynd pwyntio ato fe, fan hyn, cyfryngau. Iawn? Cyfryngau fyna, felly fi'n mynd i chwilio am fideos ar y top, a na i chwilio mewn fan hyn am snowman. Nid yn y templedi, diar mi. Right, a mae da fi 44 o ganlyniadau. Gret. Dwi'n meddwl bod fi'n moyn arddull falle fwy fel fideo yn hytrach na cartŵn, felly fi'n mynd i osgoi y rhai sy'n edrych fel cartoons. Er bod nhw'n cool, a cadw at y rhai sy'n yn edrych fel fideo. Right, wel, mae lot o ddewis dyn ni. Felly, I am hwn. Ni. Mae hwnna'n un da iawn. Reit. A wel, fi'n barod i recordio'r troslais fan hyn ar yr iPad nawr. Felly, newch yn siŵr bod y pen chwarae di na nôl at ddechrau y llinell amser. Dyna ni. A er mwyn recordio'r troslais, ni'n mynd i rhywbeth, ni'n mynd i fynd i'r cyfryngau ar y chwith. A wedyn, lan ar y top, mae eisiau sgrolio draw i sain. Aha, oedd e'n cuddio fyna ar yr ochr dde, ynddo fe? Sain a recordio troslais. Felly bod eisiau caniatáu yr, yr microffon, ie, yeah, popeth yn iawn. Ie, yeah, popeth yn iawn. Reit de, wel fi'n barod i fynd. Dechrau recordio bant fi. Dyma syniadau syml ar sut allwch chi arbed ynni yn y tywydd oer. Yna ni. Chi'n gallu gweld, mae'r clip gwyrdd fyna ar y llinell amser. Dyna yr, yr troslais. A be yna i nawr yw tocio yr olygfa nôl i fod just. Twtsh yn hirach na'r troslais. A beth am ddod â'r pen chwarae nôl i ddechrau'r fideo a just gwrando nôl ar hwnna. Dyma syniadau syml ar sut allwch chi arbed ynni yn y tywydd oer. Grêt. A to, fi'n gobeithio bod chi'n clywed hwnna. Iawn de. Wel, dewch i ni gael mynd mlaen. Y cam nesa. Iawn, ewch, ni'n mynd i uh, newid nôl draw nawr te i'r porwr. A i ni yn mynd i uh, ychwanegu nawr te, tipyn bach o destun. A felly fframyn i'r fideo yma hefyd. Uh, le fi fac o fe fan hyn. Cofio roi'r sain mlaen. Na ni. Rhannu. Oce. Pethau ddim cweit mor slick heddi. Right, felly, um, i ychwanegu testun, be na i? Wel, fe na i ddod nôl â'r pen chwarae. Llygoden, te leiti. Leiti. O, fyna. Na i ddod nôl â'r pen chwarae i ddechrau'r prosiect. Ni, fel yna. A um, be dwi'n mynd i wneud yw ychwanegu testun. Iawn? Wel, i ychwanegu testun, mae yna fotwm T ar yr ochr chwith, T am testun. I rowch glic i hwnna. Ychwanegwch eich testun, y botwm glas ar y top. A mewn fan hyn nawr, uh, dwi'n mynd i deipio syniadau arbed ynni. Does dim angen i chi i deipio pob gair i chi wedi gweud yn y troslais. Gall yr teitl fod yn symlach to na'r troslais. Syniadau arbed ynni. All right, great. Wel, um, dewch i ni gael dechrau meddwl am efallai ffont, lliw y testun, a os i ni moyn am linell o amgylch y testun hefyd. Um, Wel, yn gyntaf, ffont, dwi eisiau ffont cryf, cadarn, clir, oherwydd mae'r fideo yma tu ôl yn eitha prysur, felly mae yna ffont, mae ffont eitha trwchus yn mynd i helpu fi fan hyn uh, i ddal sylw. Wel, mae yna gategori fan hyn sy'n dweud penawdau sefyll allan. Felly, na i glicio gweld y cyfan fyna. A gweld os yna rhywbeth fan hyn sydd yn neis ac yn glir. Mae bungee wastad yn un da. O, mae Ultra yn un da hefyd. Felly, ch'mod, sgroliwch trwyddo, jyst yn chwilio am... Fi yn eitha, licio hwn fyd, IBM Plex. Dyna drial hwnna. Clic iddo fe. Gret. Nawr te, dych chi'n ei gyfeirio nôl nawr uh, i olygu'r testun gyda'r botwm yn ôl yma fan hyn. A to. Reit. Nawr, yy, dwi'n mynd i roi cynllun testun deinamig ar hwn. Iawn, fi wastad yn hoffi hwnna, oherwydd gyda cynllun testun deinamig, chi'n gweld, chi'n gallu gwneud rhywbeth fel hyn. Be mae wedi wneud yw ailfeintio pob llinell fel bod e'n llenwi y bocs. Na ni, syniadau arbed ynni. Gret. Um, amlinell nawr, nawr te. Uh, amlinell, falle ai amlinell um, wen. Neu di. Na, amlinell wen. Trwchus. Nawr te, mae hwnna wedi helpu, ynddo e, i'r testun a'i sefyll allan. A wedyn, beth am liw y testun ei hun? Wel, mae du yn gweithio'n iawn, ond falle allen ni fynd am rhywbeth fel rhyw uh, wyrdd tywyll neu glas tywyll, rhywbeth sy'n rhoi tymed bach o naws oer i fi. Felly, ni'n trial y glas yma fan hyn. Uh, neu allwn ni fynd mewn i personal, ti'n gweld? Uh, allwch chi gymysgu fe i fod yn dywyllach. Ni'n mynd am ryw wyrdd. O ie, fi'n licio'r lliw na nawr. Mae hwnna'n liw bach neis, yn dwi? Lliw wyrdd tywyll. Hmm. Right, mae hwnna'n edrych yn gred. Mae gyd sydd eisiau fi wneud nawr fi'n credu yw ychwanegu rhyw fframen bach o amgylch y sgrin. Felly i wneud hynny, i fi mynd i fynd mewn i'r elfennau. Nawr ar, ar yr iPad mae e jyst yn dweud elfennau ar y chwith, ond fan hyn ar y porwr mae eisiau i ni glicio to le mae'n dweud ychwanegu cynnwys ac yna dewis elfennau. Yn yr elfennau dwi'n mynd i sgrolio reit ar draws i'r siapiau. Iawn, i'r siapiau. Nes chwilio mewn fan hyn am frame. Gair Saesneg, frame. Yn y siapiau. Right, nawr te, mae Cwpl o rai gwahanol i gael yma, um, ond hwn yw'r un i fi moyn. Just fframen yma, syml iawn, rhyw, rhyw fframen bach ym mhob cornel. Go hwnna. Ddim yn cymryd gormod o sylw. Felly, na i ddewis hwnna, clic. Mae wedi dod mewn. A nawr, allai ail-feintio fe, gan gydio yn yr dolenni ochr yma. Ni'n gallu newid y siâp, chi'n gweld? Ac i fyny. Ac i lawr. Dyna ni. Nawr, dwi'n credu bod angen iddo fe fod yn fwy trwchus. Felly, chi'n gweld ar y chwith fan hyn, mae'n dweud trwch y border. Dwi'n mynd lan â hwnna. Hwnna well. A wedyn beth am y lliw? Wel, to, lle ni fynd am liw diddorol fel y glas yma, neu hyd o coch. Fel bod ni'n cael yr um, gwrthgyferbyniad na, bod y coch yn edrych yn wahanol iawn i'r glas sydd â ni. Mae'n edrych yn neis, neu chi'n mynd am wyrdd, neu glas. O'n i'n gweld y coch na'n gweithio neis. O'n i'n gadw at y coch. Right, dewch i ni gael gwylio hwnna nawr te o'r dechrau. Dyma syniadau syml er mwyn arbed ynni yn y tywydd oer. Grêt. Dyma. Nawr, beth am i ni gael tipyn bach fwy o symudiad ar y testun ac ar y fframen? Dechreuwn ni gyda'r fframen, y peth diwetha wnaethon ni. Felly, cliciwch ar eich fframen, a dewch i ni gael animeiddio fe, gan clicio ar animeiddio. A beth i ni moyn neud yw animeiddio hwn mewn. Felly, uh, dwi'n sgrolio lawr i'r gwaelod a mynd am falle crebachu. Y trial hwnna. Triwn ni chwarae hwnna nawr e. Dylai fe roi effaith bach diddorol i ni ar dechrau. Dyma syniad. Ni'n mwyn gweld yn neud dim byd. Triwn ni tyfu te. Bod hwnna'n well. Dyma syniad. Oedd hwnna'n gweithio'n gret, tyfu. Wel, mae fel sy'n fe'n dechrau yn y canol. Dyma sy'n... O, mae'r effaith yna'n cool iawn. Fi'n licio hwnna. Right. Animeiddio mewn tyfu, gret. A wedyn beth am y testun ei hun? Wel, cliciwch ar y testun ei hun. Y ffordd rwydda i wneud na nawr yw i ddefnyddio, clicio arno fe yn y stac haenau fan hyn. I clic ar y testun, a wedyn licen ni animeiddio hwn mewn. Um, dwi wastad yn hoff o rai um, pylu yma fan hyn, chi'n gweld, neu'r teipiadur. Mae rhain yn gweithio'n gret ar gyfer testun. Pylu neis, yn dwi? Ydy, mynd i fynd am pylu fyna. Reit, dewch i ni gael gwylio hwnna nôl o'r dechrau te, a wedyn fi'n mynd draw i'r iPad i gael dala lan. Dyma syniadau syml er mwyn arbed ynni yn y tywydd oer. Mae hwnna yn gweithio yn hyfryd. Reit, draw â fi i'r iPad te. Felly, newid sgrin yn arafach na'r arfer. Pwyll pia hi, neu'n siŵr bod fi'n rhannu sain. Da. Ydw i'n mewn? Creu bod e? Ydy, na ni, gret. Reit, fi'n ôl ar yr iPad. Um, felly, beth sy'n eisiau yno fi yw'r testun a'r fframin. Mae'n rhaid testun gyntaf te. I am testun ar y chwith. A ychwanegwch eich testun ar y top. Iawn te. A dwi jyst yn mynd i deipio um, syniadau arbed ynni, neu arbed ynni yn y tywydd oer. Iawn, mae'n gallu bod yn rhywbeth syml iawn. Arbed ynni yn y tywydd oer. Na ni. Right, wel dwi'n mynd gweld e braidd o gwbl fan hyn, iawn? Felly, dewch i ni gael mynd cynllun testun deinamig i ddechrau bant, a dewch i ni gael chwilio am bont mawr trwchus. Nawr, allwch chi fynd i'r ffontiau argymhellir fel nes i draw ar y porwr, ond dwi hefyd yn lico uh, just agor y gwymplen a sgrolio lawr. Iawn, fi yn hoffi jyst sgrolio trwyddo. A fe welwch chi weithiau jyst rhyw ffontiau yn neidio mas atoch chi, fel hwn o'r Arfo. Mae hwn yn neidio mas ato fi. Chi'n gweld, mae yna deulu o ffontiau gyda Arfo. Arfo Bold yn mynd i fod yn berffaith, fi'n meddwl. Ia. Yeah. Right, dwi jyst yn mynd i dapio unwaith i ffwrdd uh, o'r testun. Na ni. A nawr, chi'n gweld, mae wedi rhoi'r bocs glas o amgylch y testun. Sy'n meddwl bod e'n rhwydd i fi nawr i, i just, a ni, i ail-feintio fe yn hawdd fel hyn. Right, dewch i ni gael sorto mas y lliw te. Chymod beth, falle ai am liw, am destun gwyn tro hyn. Te. A wedyn, um, dwi'n mynd i ychwanegu amlinell, felly amlinell trwchus iawn. A rhywbeth am liw yr amlinell. Wel, fan hyn, felly ai am dechrau gyda rhyw wyrdd. Chymod beth, mae'r gwyrdd yna'n neis. Gwyrdd wastad yn awgrymu bod ni'n arbed ynni yn dyw e, bod ni'n byw yn wyrdd. Um, ie, yeah, fi'n mynd i gadw at y lliw na i fi'n credu. Reit, a wedyn uh, y fframyn sydd eisiau nesaf. No, dewch ni gael mynd i'r elfennau. Nawr cofiwch ar yr iPad, does dim dan i'r botwm ychwanegu cynnwys, mae e jyst yn gweud elfennau reit lawr fan hyn. Chi'n gweld lawr fanna yn y cornel gwaelod ochr chwith, elfennau. Gwasgwch hwnna, sgroliwch ar draws top i'r siapiau, a fan hyn nawr dwi jyst yn mynd i chwilio os chi'n cofio am y gair Saesneg frame. R-A-M-E, frame. Reit, wel dyna'r un dys i ddefnyddio draw ar yr uh, porwr. Felly na i ddewis un bach gwahanol um, am hwn. Uh, beth am jyst yr ail un na? Mae hwnna'n un eitha syml yn dweud. Dyna ni. Reit, wel dwi'n mynd i... Uh, chi'n gweld, mae trwch y border dyn ni. Ni'n gallu ymestyn. Reit, e. A wedyn dwi jyst yn mynd i symud e fel bod y llinellau pinc yn dweud bod e reit yng nghanol y cynfas. Nawr, beth am liw y fframen yma? Wel, es i am ryw liw coch draw'r y porwr. Dwi'n meddwl, chi wedi cael trial hwnna. Coch. Mae hwnna'n gweithio. Falle bod glas, ydy, chymod beth, mae'r glas na yn teimlo'n oeraidd yn dweud. Credu bod y glas yn siwtio. Um, dwi'n mynd i fynd am y glas golau yna. Credu bod hwnna'n siwtio'n dda. Reit, animeiddio yw'r cam ola i ni, draw fan hyn ar yr iPad. Felly, uh, dewch i ni gael animeiddio'r fframyn yn gyntaf, dewis y fframyn. Animeiddio ar y cornel top ochr chwith, jyst lan fan hyn. A wedyn animeiddio i mewn. Wel, y rai nes i ddefnyddio drial, oedd rhai'n reit ar y gwaelod, chi'n gweld crebachu, neu uh, tyfu. Popio, trin yna. Ww, Fi'n licio hwnna, pop. Ni'n mynd i fynd am hwnna. Uh, a wedyn ni'n mynd i ddewis y testun o'r stac heinain a'r ffordd rwyddau wneud e. Felly reit draw yr ochr arall y sgrin, just clic tapiwch ar yr testun yn y stac heinain. A nawr eto animeiddio uh, y rai sydd yn, yn gweithio dda ar gyfer testun yw'r rai gwelededd. Chwch chi dreul nhw i gyd, ond mae rai gwelededd yn benodol yn animeiddiadau ar gyfer testun. Felly dwi'n mynd i fynd a... Na i fynd am uh, teipiadur tro yma. Reit, dewch i ni gael te gwylio yr olygfa gyntaf yma uh, gyda'r troslais a'r fideo gyda animeiddiad ar y ffrâm a'r testun. Reit, dewch i ni gael trial e te. Dyma syniadau syml ar sut allwch chi arbed ynni yn y tywydd oer. Grêt. Grêt. Mae hwnna'n um, swno yn fendigedig. Right, wel, i ni barod i symud ymlaen. Nawr, nawr os bod chi wedi creu yr olygfa gyntaf yma, mae creu gweddill eich fideo chi'n mynd i fod yn hawdd. Dych chi ddim yn mynd i gorfod creu pob golygfa o'r newydd, fel ni newydd wneud. Beth ni'n mynd i wneud nawr yw uh, ailgylchu'r olygfa gyntaf yna, er mwyn creu y golygfeydd sydd i ddod. Felly mae'r golygfeydd sydd yn dod nesaf yn mynd i ddod lot, lot yn gynt na'r un gyntaf na. Iawn, mae'r gwaith caled wedi wneud, fi'n addo i chi. Reit, nôl yn ni draw i'r porwr te. A dewch i ni gael symud ymlaen. Uh, hwn yw'r porwr. Dyma ni, dyma ni, dyma ni. Iawn. Reit te. Um, I ni yn barod i fynd i'r darn o gyngor cyntaf. Wel, dewch i ni gael uh, neidio draw te i'r... Dyma ni, i'r dudalen weithgareddau. Wel, y, y darn o gyngor gyntaf yw i wirio eich rheiddiaduron. Rheiddiaduron. Rheiddiadur yw'r radiator. Felly, os i ni moyn arbed ynni, darn o gyngor da yw i checo, i wirio ein rheiddiaduron, gwirio bod y thermostat wedi osod yn gywir, Bod ni'n gwirio bod dim llwyth o aer, llwyth o aer mewn, dim aer gold, aer, fi'n meddwl, air, mewn yn yr, yn yr rheiddiadur, achos os oes lot o aer yn stuck mewn na, does dim lle i'r dŵr, a wedyn bydd y rheiddiadur ddim yn twymo ar y top, dim ond ar y gwaelod. Felly mae'n lot o bethau allwn ni wneud i gyda'n rheiddiaduron i helpu ni i arbed ynni. Right. Wel, i fi mynd i ddod nôl i Express a i, i roi'r cyngor yma bod angen gwirio rheiddiaduron, i fi just yn mynd i ddyblygu yr olygfa gyntaf. Felly fi'n mynd i glicio ar y tri dot yma ar yr olygfa ei hun, ac yna fe welwch chi Wp, y days, druan to, pam fi ddim wedi zoom mewn, dyma ni. Fe welwch chi y fotwm sy'n dweud dyblygu, sy'n ei copi o'r olygfa. Fi'n mynd i glicio ar dyblygu, a na ni, chi'n gweld bod da fi gopi nawr o cwbl lot. Mae da fi'r fideo, mae da fi'r testun, mae da fi'r fframin, a mae'r animeiddiad ar y testun, mae'r animeiddiad ar y fframin. Felly, ni newydd arbed llwyth o waith yn yn, yn neud hwnna i gyd eto. Yr unig beth sydd ddim yn dyblygu yw y troslais, a dyn ni'n moyn hwnna beth bynnag. Felly popeth yn iawn. Right. Dewch i ni gael newid y testun yn gyntaf. Fi just yn mynd i glicio ar y testun yn y stack heina draw fan hyn. A chymod beth fi'n gwneud? Fi'n mynd i lusgo fe i'r top. Testun, wps, testun ar y top. Na ni. Na'n rwyddach i fi. A fi moyn just newid y testun yma. Yn lle syniadau arbed ynni, fi'n clicio mewn fan hyn. Os fi'n clicio tair gwaith yn gyflym, tap, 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 mae'n dewis popeth sy'n mewn fyna. A dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn, gwirio y rheiddiaduron. Nawr, os ych chi ddim yn siŵr fel sillafu rheiddiaduron, mae e ar y dudalen weithgareddau. Nawr, sa'n meddwl bod fi moyn yr y na i fod mor enfawr. Felly, gwirio y fel yna'n yn well, yn dweud, gwirio y rheiddiaduron. Right, nawr, sa'n mynd i feddwl gormod am siâp a maint y testun yna, achos mae eisiau fi sorto'r fideo mas nesaf. Achos, dyn ni'm yn moyn yr arth wen yma mewn fan hyn nawr. Felly, dewch i ni gael clicio ar yr arth wen yn stack heinau. Just clic ar y fideo. A fe welwch chi bod 'da chi ddewis i ddisodli y clip fideo yma. Swapo fe, trwco fe am un arall. Felly, newn ni glicio ar disodli. A wedyn, dwi'n mynd i ddewis, wrth gwrs, o'r dewislen sy'n ymddangos, disodli gyda fideo arall. A dwi'n mynd i chwilio nawr te, mewn fan hyn, nid am frame, chwilio mewn fan hyn am radiator, rad i a. Chi'n gweld, mae'n awgrymu'r sillafu i ni. Radiator. Radiator. Na ni. A mae da ni 25 o wahanol fideos, a mae da ni bobl yn, na ni, yn neud rhywbeth iddyn nhw. Felly mae llwyth o ddewis fan hyn, se. Felly dewiswch chi glip chi'n meddwl sy'n addas. Fi'n licio'r un ma fan hyn. Clic. A nawr, chi'n gallu gweld, mae e wedi swapo yr arth wen am y rheiddiadur yma. Mae'r fideo wedi cael ei ddisodli. Wel, nawr bod fi wedi gwneud na, allai feddwl am ble licen i'r testun i fod. Nawr, allen ni ddod lan o fe'n uwch ben y llaw. O, ch'bo' beth, mae jyst un ar un linell yn daclus fel 'a. Nawr, unwaith chi wedi gorffen wneud hwnna, mae werth i chi jyst mynd nôl i'r botwm golygu fan hyn a gwirio bod chi'n hapus gyda trwch yr amlinell. Na ni. Right, os ai'n ôl a chwarae hwnna, fe sylwch chi fod animeiddiad y testun, animeiddiad y fframyn uh, i gyd yn digwydd yn awtomatig. Bendigedig. Ond i gyd sydd eisiau fi wneud nawr, yw recordio'r troslais sy'n mynd â hwn, a wedyn lle fynd draw i'r iPad i wneud rhywbeth tebyg. Nôl ar pen chwarae di, y linell yma, i ddechrau'r olygfa. A dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys cyfryngau, oherwydd dwi eisiau recordio sain. Dewis sain, a wedyn uh, dwi yn mynd i ddod lawr a dewis recordio troslais. Iawn, unwaith chi'n barod, clicio ar dechrau recordio a bant â ni. Cofiwch wirio y rheiddiaduron i wneud yn siŵr eu bod nhw'n gweithio yn iawn. Na ni, mae hwnna wedi wneud. Nawr, chi'n cofio beth oedd y beth ola nes i wedyn gyda'r olygfa gynta, oedd tocio diwedd yr olygfa nôl fel bod e ar yr hyd cywir ar gyfer y troslais. Na fe. Right, wel, dewch i ni gael gwylio'r fideo ni o'r dechrau te. Dyma syniadau syml er mwyn arbed ynni yn y tywydd oer. Cofiwch wirio y rheiddiaduron i wneud yn siŵr eu bod nhw'n gweithio yn iawn. Grêt. Wel, a pethau'n mynd yn dda yma. Reit, dewch i ni gael wneud yr sgil na draw ar yr iPad nawr te, i ni gael uh, dyblygu'r lygfa gynta a newid e ar gyfer uh, darn o gyngor. Reit te, newid y sgrin. Dyma ni, ni nôl ar yr iPad nawr. Reit, wel beth sydd eisiau fi wneud yw dyblygu'r olygfa gynta. Felly, i fi mynd i dapio fan hyn, lawr ar yr, ar y llinell amser. A chi'n gweld yr botwm bach gwyn gyda'r tri dot. Felly, tap ar hwnna. A chi'n gweld y ddewislen, a'r trydydd dewis fyna yw dyblygu. Felly fi'n clicio ar hwnna, a i fi'n mynd i gael copi, dyna ni, o'r olygfa gyfan na. Reit, nawr ar yr ail olygfa yma, chi'n cofio beth sydd eisiau gwneud. Mae eisiau i fi newid yr testun. Beth am i fi ddewis darn arall o gyngor? A fi draw i'r dudalen weithgareddau. Beth arall sydd dan ni yma? O, gwisgwch yn gynnes. Iawn, rhywbeth gallwch chi wneud i arbed ynni, wrth gwrs, yw i wisgo yn fwy gynnes yn y cartre. Chymod, gwisgwch fest a chrys a siwmper. Mae Dom sy'n gweithio gyda fi hyd yn oed yn cerdded rownd y tŷ'n gwisgo het wlân, het dwym. Felly gwisgwch yn gynnes yn hytrach na dibynnu ar y system wresogi drwy'r amser. Reit, gwisgwch yn gynnes na ddarn o gyngor de. Felly dyma fi nôl ar Adobe Express a i fi yn mynd i newid y testun. Felly na i glicio fan hyn le mae'n gweud arbed ynni yn y tywydd oer. Tap. O, nawr te. Y rheswm dwi e ddim yn bodlon i fi tapio ar hwnna yw achos mae'r fframyn o flaen y testun. Felly mae eisiau i ni ddod â'r testun uwch ben y fframyn fel bod fi'n gallu gweithio arno fe. Chi'n cofio fi wneud hwnna draw yn y stac haenau. Felly fi'n dewis y testun yn y stac haenau a llusgo fe lan i'r top. Fel yna. Iawn? Fel bod pan i fi'n tapio arno fe nawr, byddai'n gallu agor hwnna i fyny. Just cyn bod fi'n newid rhain ar rownd, o'n i'n tapio ar y testun, ond on, on oedd y fframyn yn y ffordd. Right, tap ar y testun, gred. Nawr te, mae'r bysellfwrdd wedi agor i fyny, dwi'n gallu teipio. Ond beth dwi eisiau gwneud gyda yw just dewis popeth sy'n mewn fyna i gael disodli fe. Felly, fel wnaethon ni ar y porwr, dwi'n mynd i tapio tair gwaith yn gyflym ar y blwch testun. 1, 2, 3. A chi'n gweld, mae'n dewis y cwbwrdd. Nawr, allai ddechrau teipio, gwisgwch yn gynnes. O, gynner, mae hwnna'n gyd. Gynnes. Na ni. Grêt. A fel, fel uh, gyda'r un diwetha, dwi'n mynd i aros tan bod uh, fideo yn ei le cyn bod fi'n penderfynu ble mae'r blwch testun yma yn mynd i eistedd. Reit, dewch i ni gael cyfnewid y fideo nawr. Felly, na guddio y bysellfwrdd, botwm gwaelod ar, cornel gwaelod ochr dde. Nawr te, dewis y dyn eira yn y stac einau. Mae hwnna sy'n reit ar waelod eich stac einau chi. Gret, a i ni moyn disodli. Nawr mae'r botwm disodli na weithiau ar y top, weithiau ar y gwaelod. Felly chi'n gweld fan hyn nawr, mae ar y gwaelod tro yma. Felly dwi'n dewis disodli fyna. A dwi'n moyn disodli hwn gyda fideo arall, fel wnaethon ni draw ar y porwr. Felly dwi'n clicio ar fideos. A dwi eisiau chwilio fan hyn nawr am, sa'n gwybod, rhywun yn gwisgo scarf, scarf a het, felly na i chwilio am rhywbeth fel yna, scarf and hat. I weld be gewn ni. Scarf and hat. Right, o, mae cwpl o bobl fan hyn yn gwisgo dillad twym. Felly, wnawn ni sgrolio. Faint o fideos da ni? 41 o fideos ar gyfer hwnna. O, mae'r pobl hyn yn edrych yn dwym iawn. Perffaith. Nawr de. Os maen nhw'n cerdded rownd y tŷ fel yna, maen nhw'n arbed lot, lot fawr o hynny, fydden ni'n gweud. Reit, iawn. Wel, nawr allai feddwl am y testun, allai. Um, dwi'n wir y moyn yr gair yn i fod mor enfawr yna. Chi'n gwybod, dyw'r gair yn ddim yn holl bwysig, yna. Felly, um, dwi'n mynd i fynd felly Hwnna well, gwisgwch ar un linell, a wedyn yn gynnes ar linell arall. Na i ddod lawr o hwnna nawr, fan hyn. Na ni, credu allai guddio, chi'n bod, dillad y dyn ar y chwith. A jyst neud siŵr bod fi ddim yn cuddio gwyneb y, y fenyw ar y dde. Mae hwnna'n edrych yn daclus iawn. Cofiwch be nes i wedyn oedd gwirio trwch yr amlinell i weld os dwi eisiau newid hwnna. Felly, a i nôl i'r trwch yr amlinell. Ie, yeah, dwi'n mynd i ddod o hwnna reit lan i'r mwyaf trwchus. Mae hwnna'n gret, felly fi'n barod nawr i orffen yr olygfa yma gyda throslais arall. Felly dwi'n dod ar pen chwarae di, reit nôl i'r dechrau'r olygfa. A'i recordio troslais, dwi'n mynd i fynd mewn i'r cyfryngau ar y chwith. Iawn, does dim dyn ni'r ychwanegu cynnwys, ni'n jyst yn clicio yn syth ar cyfryngau fan hyn. Wedyn lan fan hyn ar y top, i fi mynd i ddewis sain. Mae eisiau sgrolio draw, oedd sain yn cuddio, chi'n gweld ar y dde. Dewis sain fyna. A'r botwm llwyd yma sy'n dweud recordio troslais. Eto, felly bod angen i chi ganiatau i'r ddyfais i ddefnyddio yr um, microffon. A fi'n barod i fynd. Tap ar y botwm glas dechrau recordio, a bant â fi. Gwisgwch yn gynnes yn hytrach na dibynnu ar y gwresogi drwy'r amser. Na ni. Recordio hwnna'n syml. Chymod, cymrwch chi gwmyn o droion a chi moyn i gael e'n iawn fel bod chi'n hapus gyda fe. Um, ond on, mae hwnna'n gret. A fel nes i draw ar y porwr, fel wnaethon ni yn yr olygfa gynta, mae angen i fi docio nawr diwedd yr olygfa nôl i fod yr un hyd a y droslais. Reit, dewch i ni gael mynd nôl i ddechrau y prosiect a gwylio hwn. Dyma syniadau syml ar sut allwch chi arbed ynni yn y tywydd oer. Gwisgwch yn gynnes yn hytrach na dibynnu ar y gwresogi drwy'r amser. Grêt. Right. Wel, ch'mo' beth? Be na i, sa'n mynd i wneud un arall ar yr iPad, ond na i wneud un olygfa arall draw ar y porwr, fi'n credu. Ond i chi'n deall nawr fel ni'n ei, allwch chi ychwanegu gymaint o olygfeydd a i chi moyn i'r fideo yma. Iawn? Uh, rowch chi gymaint o, gyn, uh, o gyngor a i chi'n gallu. Um, falle lle chi feddwl am, am gyngor gwell na rai sydd 'da ni ar dudalen weithgareddau. Right. Um, felly, dewch i ni gael fynd draw i... Dyma ni. Porwr. Nawr, byddai'n nesaf, byddai'n sôn wrthoch chi sut allwch chi ennill gwobrau, clust, set o glustffonau i bawb o'r dosbarth sydd wedi cymryd rhan yn y wers fyw am ddim. Wnaeth Adobe ddanfon nhw draw i chi yn y post. Felly, gwrandwch yn astud, fyddwn ni'n siarad am hwnna ymhen rhyw funud fach. Right, nawr te. Fi nôl te ar y porwr. Dewch i ni gael just gorffen yr, yr fideo yma nawr te. Dwi'n mynd i ychwanegu un olygfa arall. Wel, chi'n gwybod fel nes i na, dwi jyst yn mynd i ddyblygu yr olygfa yma sydd â fi, gan glicio ar y tri dot sydd fan hyn. Ac yna yn y ddewislen sy'n ymddangos, dwi'n dewis dyblygu. A dyma ni, copi nawr te o gwirio y reiddiaduron. Beth yw'r cyngor arall sydd 'da ni? Um, ww, osgoi'r peiriant sychu dillad. Ie, yeah, sychu'r dillad mas ar yr linell. Hyd yn oed os mae'n oer, cyn belled bod hi'n sych. Um, Dwi'n ni osgoi'r peiriant sychu dillad. Right. Wel, dyma'r olygfa newydd. Dewch chi gael newid y testun te. Osgoi'r peiriant sychu. Iawn? Dwi'n mynd i adael y gair dillad mas. Mae pawb yn deall beth fi'n siarad ambiti. Dewch i ni gael um, newid, disodli'r fideo. Clicio ar y fideo. Disodli, disodli gyda fideo. Nawr te, allech chi chwilio am peiriant sychu dillad fan hyn, neu allech chi chwilio am ddillad yn sychu mas ar y lein. Felly, felly na i wneud hwnna. Dwi'n chwilio fan hyn am clothes drying. Dwi'n ni'n wneud hwnna. Dyma ni rhywbeth fel hyn. Ei, chymod, dillad ar y lein, na beth ni'n moyn. O, wel, ie, chymod, ni yn cael, chymod, chi yn cael diwrnodau heulog yn y geia, yndych chi? Ie, yeah. Lle bod ni'n edrych bach rhy heulog. Wel, nawr te. Pyn yna i am te. A iawn hwn fi'n credu. Na ni. Osgoi'r peiriant ych chi a i ni'n barod am y troslais. Gweld pa mor gyflym ni'n neud y golygfeydd newydd yma nawr. Right, wel, i ychwanegu'r troslais, dwi jyst yn mynd i roi'r linell ddu yma le dwi eisiau'r troslais i ddechrau, fanna. Wedyn dwi'n mynd i ychwanegu cynnwys, cyfryngau, sain, recordio troslais, a bant a ni. Os nad yw'n bwrw glaw, sychwch y dillad mas yn yr awyr iach. Nawr, chi'n gweld beth sy'n digwydd fan hyn? Mae'r olygfa yn, hir, yn fyrrach na'r troslais. Chi'n gweld? Mae'r troslais yn hirach na'r fideo. Felly, beth sy'n digwydd wedyn yw, mae, mae Express yn rhoi just bwlch gwyn i chi ar y diwedd. A dwi ddi... O oh, ie, yeah, dwi yn gallu. Just gwiriwch, ydych chi'n gallu ymestyn... ymestyn eich golygfa. Nawr, fi wedi ymestyn yr olygfa, ond chi'n gweld, dyw'r fideo ddim yn ei lenwi fe. Lle gael gwared nawr ar yr, yr bwlch bach yma. Nawr, lle gael gwared ar yr olygfa fach sbar yma, delay. Ond, os dwi'n gwylio hwn, gwyliwch, mae'r mae fideo yma o'r dillad ar y lein yn mynd i just ddiflannu. Os nad yw'n bwrw glaw, sychwch y dillad mas yn yr awyr iach. Ah, fyna. Nawr, be chi'n gallu gwneud ambiti hwnna? Nawr, allech chi gyfnewid e am fideo sy'n hirach, iawn, sydd yn ddigon hir ar gyfer yr olygfa. Ond os taw hwn yw y fideo chi moyn, a dyw e ddim digon hir, wel, y dewis sydd 'da chi wedyn yw i arafu'r fideo, oherwydd, wrth gwrs, os mae fideo'n arafach, uh, mae'r fideo cyfan yn mynd i gymryd fwy o amser i chwarae. Felly, uh, be fi'n ei wneud yw just clicio ar y fideo fan hyn, yn y stac haenau. Ac yna draw ar y chwith, chi'n gweld mae da ni uh, togl fan hyn ar gyfer cyflymder. Mae ar 100% ar y foment. Wel, os dwi'n dod lawr o hwnna i 50%, Mae hwn yn mynd i ddyblu hyd y fideo. Mae'n mynd i gymryd dwy waith mor hir i chwarae fe gyd. Felly nawr, mae e'n rhy hir. Felly mae angen i fi i docio fe'n ôl. Fel yna. Reit, dewch i ni gael gwylio yr olygfa yma nawr, a dyle fod ddim bwlch dyn ni ar diwedd. Os nad yw'n bwrw glaw, sychwch y dillad mas yn yr awyr iach. Hyfryd. Reit, wel, gydag unrhyw brosiect fideo o'r Express, pan ych chi'n meddwl bod chi jyst ar bennu, reit ar y diwedd, mae yna ddau beth bydden ni'n neud i gael neud e i fod hyd yn oed yn fwy proffesiynol. Dau beth cyflym a syml, sef cerddoriaeth cefndirol a trawsnewidiadau rhwng y golygfeydd. A mae'r ddou beth na yn rili rwydd i wneud, ond mae'n ei fwy synnwyr wneud nhw reit ar y diwedd, a mae'n mynd i gymryd munud neu ddwy i wneud, a mae e'n mynd i fynd â'ch fideo chi gam yn uwch. Right, i ychwanegu trawsnewidiadau, just cliciwch rhwng unrhyw ddwy olygfa ar yr eicon bach plus yma. A wedyn dewiswch ychwanegu trawsnewidiad. Nawr, ar y chwith, fydd da chi ddewisiadau gwahanol, a allwch chi hofro drosto nhw er mwyn gweld rheina, rhag, rhag olwg o rheina. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd am toddi. Nawr, ydych chi wedi dewis yr effaith, cofiwch wedyn glicio lawr ar y gwaelod le mae'n dweud defnyddio gyda phob golygfa. Wneith e roi wedyn yr effaith chi wedi dewis rhwng bob golygfa yn eich fideo chi, fel bod chi ddim yn gorfod mynd a wneud bob un yn ei dro. Reit, wel beth am gerddoriaeth te? Wel dewch i ni gael ychwanegu cerddoriaeth gefndirol gan fynd i ychwanegu cynnwys cyfryngau sain. Nawr y tro yma, dwi ddim yn mynd i recordio troslais. Dwi ddim yn moyn chwilio am clothes drying. Be fi'n mynd i wneud yw sgrolio lawr drwy'r categorïau o gerddoriaeth. Mae fan hyn acoustic, mae hwnna'n swnio'n neis. Nawr, hyd y fideo i yw 18 eiliad. Mae'n dangos e lawr fan hyn. Dyma hyd cyfanswm y fideo, 18 eiliad. Mae'n neud siŵr bod y pen chwarae nôl i'r dechrau, a mae jyst eisiau fi wneud siŵr bod uh, beth bynnag i fi'n dewis yn hirach nag 18 eiliad. Allwch chi glywed nhw gan jyst clicio ar y botwm chwarae. Bach yn ddiflas. Dwi eisiau rhywbeth ychydig bach fwy positif, dwi'n meddwl. Falle. Do na. Hwna'n bositif. Right, i glicio ar hwnna nawr te, a be welwch chi sy'n digwydd lawr ar y linell amser yw, dyna ni, mae clip mawr gwyrdd newydd gyda ni. Mynd yr holl ffordd ar draws y prosiect, a dyma'r gerddoriaeth. Yr unig beth yw, mae'r gerddoriaeth yna wedi dod mewn ar lefel 700 y cant, chi'n gallu gweld y draw fan hyn. Sy'n meddwl bod e'n mynd i fod uchel, dych chi'n gael gweld. Byddai ddim yn clywed y troslais yn glir. Dyma syniadau syml er mwyn arbed ynni yn y tywydd oer. Na, rhy swnllyd. Felly dwi'n mynd i ddod lawr ar lefel sain yr gerddoriaeth yma, i reit lawr i rhywbeth fel 10 y cant. Fel bod e o dan yn llais i. A'r unig beth arall dwi'n gwneud wedyn yw pylu'r gerddoriaeth yna allan, fade out. Gan clicio fan hyn, allan. A dewch i ni gael gwylio'r fideo nôl i gael gweld sio mae'n disgwyl. Os ydych chi weld yn, yn, yn fwy llawn, chi'n gallu cuddio eich llinell amser gyda'r botwm bach yma fan hyn. Na wneud hwnna. Right. A nawr i fi mynd i uh, ail fframio hwn fel bod e'n ffitio dudalen. Right, dewch ni gwylio fe'n ôl. Dyma syniadau syml er mwyn arbed ynni yn y tywydd oer. Cofiwch wirio y rheiddiaduron i wneud yn siŵr eu bod nhw'n gweithio yn iawn. Os nad yw'n bwrw glaw, sychwch y dillad mas yn yr awyr iach. Pylu allan. Ww, gerddoriaeth yn pylu allan yn broffesiynol iawn ar y diwedd. Reit, nawr te. Fel allwch chi ennill set o glustffonau i bawb yn y dosbarth? Mm -hmm. Nawr te, mae gyd sydd eisiau chi wneud yw rhannu gyda ni dolen i'ch gwaith. Iawn, felly er mwyn rhannu dolen i'ch gwaith, jyst mynd i glicio ar rhannu, ww, a wedyn dolen gweld yn unig, a creu dolen. Nawr, mae Express yn mynd i feddwl am hwnna am tymed bach, fel tra bod e'n cyhoeddi eich fideo chi i'r we. Iawn? Felly, na i ddod nôl i fyna nawr yn y man i gael cydio yn y ddolen. Ond draw ar y dudalen weithgareddau, sgroliwch chi lawr reit i waelod y dudalen weithgareddau. Ww, dyma nhw. Dyma'r clustffonau allwch chi ennill. A dyma wobrau gwersi byw mis Ionawr. Wel, fel chi'n gwybod, mae Ionawr bron iawn ar ben. Felly, Os ych chi moyn ennill rhain, athrawon, bydd rhaid chi fod yn gyflym, oherwydd bydd 'na wobrau gwahanol gyda ni, rhywbeth newydd sbon ar gyfer mis Chwefror. Nawr, 'na gyd sy'n rhaid i chi blant i wneud yw llenwi'r ffurflen syml yma fyny. Nawr, peidiwch â roi'ch enw chi, iawn, dim angen enwau chi o gwbl, jyst enw eich ysgol yn yr un cyntaf, a wedyn gludo eich dolen i'ch gwaith mewn fyna. Nawr, dych chi'n gweld, draw ar Express Cynni. Mae wedi gorffen cyhoeddi'r gwaith. Chi'n gweld lawr ar y gwaelod, mae yna fotwm D sy'n dweud copio'r ddolen. Clicio ar y botwm D na, copio'r ddolen. So fe'n zoom o mewn yno fe. Chi'n gweld e lawr fyna ar waelod sgrin, botwm D, copio'r ddolen. Ar ffurflen, enw'ch ysgol yn gynta, fyna, wedyn copïo'r ddolen mewn fan hyn, Control V ar y bysellfwrdd i copïo fe mewn. A wrth gwrs i chi yng Nghymru, ticio'r un gyntaf fyna, Wales, a wedyn danfon e mewn. Felly, sdim angen i chi roi'ch enw yn unman, iawn, mae'n ddi-enw, just enw'r ysgol a copi o'ch gwaith, na fe. 'Na gyd sy'n rhaid i chi blant i wneud, a wedyn mae rhaid i chi i fwydro eich athrawon wedyn i wneud rhywbeth bod nhw'n wneud i, i jobyn nhw. Athrawon, mae da chi ffurflen syml iawn fan hyn ar waelod y dalen weithgareddau. Iawn? Enw chi, cyfeiriad e-bost chi, enw'ch ysgol, faint o blant gymrodd ran, Rhowch enw'r wers fyw, wythnos arbed ynni, wrth gwrs, yw hon, a wedyn eich gwlad a y cyfeiriad i bostio eich gwobrau chi, sef cyfeiriad yr ysgol fel arfer, a na fe. Nawr, mae y, y gwobrau gwersi byw yn cyntaf i'r felin geith falu, nifer cyfyngedig o wobrau sydd ar gael. Nawr, fi wedi gwirio ddo, a oedd tipyn bach dal ar ôl gyda ni, felly siawns go dda bod nhw ddim i gyd wedi mynd eto, ond athrawon, peidiwch ag oedi, uh, archebwch eich gwobrau i'ch dosbarthiadau cyn gynted â phosib, oherwydd pan maen nhw wedi mynd, maen nhw wedi mynd. Ond, cofiwch, mae yna wobrau newydd sbon, a gewch chi weld. Gwers gyntaf nôl ym mis Chwefror, fyddwn ni'n cyhoeddi beth yw gwobrau mis Chwefror. Reit, wel, ni'n barod i fynd mlaen nawr i'r weithgaredd nesaf. Felly, dewch i ni gael sgorio nôl lan a gweld beth ni'n mynd i fod yn wneud. Wel, yn y weithgaredd nesaf, i ni'n mynd i fod yn creu gwefan arbed ynni. Iawn te, wel, well i ni fynd draw i Adobe Express i gael clatsio arni. Ww, a tra bod ni ar y hanner amser fan hyn, felly bod rhai ohonoch chi'n copio ac yn rhoi, rhoi eich dystiolaeth mewn hwnna, just i atgoffa chi hefyd, athrawon, os ych chi'n postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, bod chi wedi bod yn cymryd rhan yn y gweithgareddau yma ar gyfer wythnos arbed ynni, yna plis tagiwch fi mewn fel bod fi'n gweld eich postiadau chi hefyd. Dwlu gweld postiadau'r cyfryngau cymdeithasol. Felly allwch chi dagio fi at Ysgol Ddigidol, neu at Meredydd J, neu at Meredydd Jones, na fel ffindwch chi ni. Os liciwch chi i gymuned Adobe i wybod beth chi'n bod yn wneud, jyst defnyddiwch y hashnod, hashnod Adobe Edu Creative, er mwyn bod cymuned addysg Adobe hefyd yn gallu gweld eich gwaith bendigedig chi. Right, Mae hwnna'n un e. O ie, a wedyn cofiwch bod da ni wersi Santes Dwynwen. Mae, nhw, mae fe mlaen ar fore dydd Iau a bore dydd Gwener, wythnos hyn. Iawn, bore dydd Iau a bore dydd Gwener, um, gwers Santes Dwynwen, le fyddwn ni'n dysgu sut i wneud cwmwl geiriau a fideo lleoliad. Hwna'n lot o chwil. Felly dewch i chi i reina a cofiwch gofrestru lan fan hyn ar y top adobe.ly slash live lessons. Dewch yn hi. Reit te, chi'n ni gael hwnna bant o'r sgrin. A dewch i ni gael mynd i wneud tudalen we, dewch i ni gael mynd i wneud gwefan arbed ynni. Right, wel, nôl â fi i Adobe Express. A i fi yn mynd i... Ww, chimod be fi heb wneud yw enwi'r ffeil 'ma. O, bydde Dom yn rhoi pregeth i fi nawr. Lan yn y top fan hyn, dewch i ni gael newid enw'r ffeil i fideo arbed ynni 26. Dia, dia, dia. Upper days. Bydde Dom yn rhoi stŵr i fi nawr am beidio enwi'n ffeil. A nôl te i'r dudalen cartref Adobe Express. Nawr, os liciwch chi fynd nôl i dudalen cartref Adobe Express, y gyd sy'n angen i chi wneud yw clicio ar yr A liwgar, cornel top, ochr chwith, logo Adobe Express fan hyn. Cliciwch ar hwnna, a dyna ni nôl ar dudalen cartref Express. Nawr, ni'n mynd i fod yn creu tudalen we, ni'n mynd i fod yn adeiladu gwefan. Felly, ar dudalen cartref Express, just sgroliwch lawr, a we welwch chi yr cerdyn gwyrdd fan hyn sy'n dweud adeiladu tudalen we. Rhowch glic iddo fe, a bydd e'n cynnig templed i chi. Wel, dyn ni'n moyn templed. Ni'n moyn creu yn gwefan ni o'r newydd. Felly, i greu gwefan o'r newydd, cliciwch ar y botwm bach llwyd lawr yng nghornel gwaelod ochr dde y sgrin sy'n dweud creu o'r newydd. Reit, rhowch glicio hwnna. A dyma ni. Wel, beth da ni yw syniadau arbed ynni yn y tywydd oer. Yndyfe? Felly, llwch chi roi teitl, rhywbeth fel arbed ynni yn y tywydd oer. Mae hwnna'n gweithio. Yeah. A wedyn, allech chi roi'ch enw fel is-deitl, neu allech chi roi wythnos arbed ynni, wythnos arbed ynni 2026. Hwnna'n neis. Nawr, ar gyfer, tra bod fi'n cofio, ar gyfer ennill y clust ffonau, just un darn o waith sy'n angen i chi ddanfon mewn. Felly allwch chi ddanfon naill ai y fideo ni newydd wneud, neu y wefan. Ys dim angen i chi ddanfon y ddau. Iawn? Felly, pan, pryn bynnag un i chi wedi mwynhau, neu chi fwyaf proud ohono fe, neu felly mae rai ysgolion ddim ond wedi wneud un o'r gweithgareddau, mae hwnna'n iawn hefyd. Dim ond un sydd angen danfon mewn er mwyn hawlio'r clustffonau. Iawn, dim eisiau chi ddanfon y ddwy. Right, wel, mae da fi'r teitl, mae da fi'r is-deitl. Nawr te, beth am yr cefndir? Ar hyn o bryd, mae jyst yn ei betrial mawr llwyd tywyll fan hyn. Felly, beth am i ni gael newid hwnna'n rhywbeth arall? Wel, ar waelod y sgrin, chi'n gweld mae yna fotwm plus mewn cylch llwyd golau. Felly, dwi'n mynd i glicio ar hwnna. A dwi'n mynd i ddewis llun fel cefndir i'r pennyn. Felly dwi'n dewis llun. A draw ar y chwith, dwi'n gallu chwilio. Wel, fan hyn nawr, allwch chi chwilio am rhywbeth fel cold weather. Nawr te, mae lot o bethau fan hyn. O, fi licio'r thermometer yn yr eira. Credu ai am hwnna. O, hwnna'n fendigedig. Nawr, tra bod ni ma, um, hwn hefyd yn gyfle da i chi i feddwl am thema eich tudalen we. Iawn? Gewch chi newid eich thema, mae thema yn mynd i newid pethau fel ffontiau, lliwiau sy'n cael eu defnyddio. Gewch chi newid thema gan glicio ar y palet paent sy'n lan fan hyn ar y rhuban ddu. Gyrwch glici hwnna. A wedyn, allwch chi, chi'n gweld, dyma nhw fan hyn. Um, felly bod Nightcap, na i drio hwn, fi licio'r ffont trwchus na sy'n yn Nightcap. Hwna'n un da. Ie, yeah, licio hwnna. Hapus da hwnna. Wel, fel bod Dom ddim yn rhoi stori fi, fi yn mynd i enwi'r ffeil nawr cyn bod fi'n anghofio. A dwi'n mynd i alw hwn yn gwefan arbed ynni 26. Reit te. Wel, beth allwn ni roi mewn fan hyn? Wel, yn gynta, allwch chi roi y fideo i chi wedi creu. Iawn? Felly, dewch i ni gael sgrolio lawr. Mae'n gweud, a wedyn chi gweld yr, yr plus mewn smotyn. Wch glicio hwnna te. Ydych chi'n gael rhoi testun mewn? Iawn. Beth am roi testun fan hyn yn gweud, dyma gyngor ar gyfer arbed yn, yn, ynni. Dyma gyngor, gyngor er mwyn arbed ynni. Colon, wedyn. Dyma gyngor er mwyn arbed ynni. Nawr, os chi'n clicio ar eich testun, chi'n gweld, fe welwch chi bod chi'n gallu gosod fformatio. Gweud bod hwn yn bennawd mawr, pennawd 1, pennawd bach, pennawd 2, a bod e yn ddyfyniad. Ia, felly mae yna dri dewis dyn ni'n mynd. Dych chi'n gael gweld nhw. Dyma bennawd 1, pennawd 2, dyfyniad. O'n i'n licio pennawd 2, a chi'n gwybod beth, fi'n mynd i ganoli fe hefyd. Canoli fan hyn. Na ni. Gret. Wel, ar ôl hwnna, licen ni gael yn fideo i. Licen ni gael y fideo dwi newydd wneud. Iawn, felly, be na fi yw, a i, i agor tab arall ar Express, a tab arall ar Chrome, sori, mynd nôl i Express fan hyn, felly mae Express dy fi ragor ddwy waith nawr, fan hyn, le fi'n creu'r wefan, a Express Fresh fan hyn. Oherwydd be dwi eisiau yw'r ddolen yna i'r fideo wnaethon ni greu. Felly, llai fynd i'r fideo gan ddod lawr i'r gwaelod fan hyn, i'r diweddar, dewis y fideo arfer ynni. Nawr, fi wedi cyhoeddi fe'n barod, felly sdim eisiau fi gyhoeddi fe eto, bydd y ddolen yn barod i fi. Os na i glicio ar rhannu, a dolen gweld yn unig, sgrolio lawr, chi'n gweld mae'r ddolen na yn barod, copio'r ddolen na. Right, wel mae'r ddolen da fi, felly fi'n barod nawr i fynd nôl i'r wefan i gael roi'r fideo ar y wefan. Cool, ynddo fe? Right, nôl i'r wefan te, sy'n ar tab arall dwi'n fan hyn, a dwi'n mynd i ychwanegu, clicio ar y smotyn bach, dwi'n mynd i ychwanegu fideo. Dewis fideo. A mewn yn fan hyn nawr, dwi jyst yn mynd i lido, paste, y ddolen. Felly Control a V ar y bysellfwrdd, Control V, dyna y ddolen mewn. Clicio cadw, a dyma fe wedi llwytho y fideo dwi wedi creu gyda'r nhroslais i, mae nawr yn rhan o'r wefan arbed ynni yma. Mae'n cool iawn, yn dwi? Right, iawn te. Wel, beth arall sydd 'da ni i roi ar ein gwefan ni? Wel, dewch i ni gael mynd draw i'r tudalen weithgareddau. Wel, mae 'da ni fan hyn just wybod, wybodaeth am wirio y rheiddiaduron. Felly fi'n mynd i ddewis hwn i gyd a copio fe. Iawn, Control C ar y bysellfwrdd. A dewch i ni gael roi hwnna te ar yn gwefan. Nawr, ar gyfer yr wybodaeth y rheiddiadur, beth i fi'n mynd i wneud yw defnyddio cynllun hollt. Nawr, ar smotyn gweilo fan hyn, cliciwch ar y plus a dewis cynllun hollt. Nawr, beth da ni fan hyn, chi'n gweld, yw lle i gael delwedd ar y chwith. Ac i ar y dde i bethau fel testun, fideos, dolenni ac yn y blaen. Right, wel, dewch i ni sorto'r testun mas gyntaf. Dwi'n mynd i glicio ar y plus fach fan hyn, ar yr ochr dde, a dewis testun, a wedyn gludo Control V. Control V, dyna hwnna mewn. Nawr, um, cadwch eich reiddiaduron yn gweithio'n effeithiol yw'r teitl, felly fi'n mynd i glicio fan hyn cyn main bwysig, main, a defnyddio return enter i wthio hwnna lawr. A to, a to. Right, nawr, allai droi, cadwch eich reiddiad, wel, cefo header 2, pennyn 2 yn gweithio'n well, yndyfe? Ac nôl i. Right. Na fe, mae'n bwysig peidio blocio rheiddiaduron gyda chelfi ac i'w gwaedu nhw'n rheolaidd i osgoi cael mannau oer. I gwaedu yw cael yr aer yna mas o'r, ohonyn nhw. Swnio'n wath nag yw e. Right. Dewch i ni gael rhoi um, llun ar y chwith, a wedyn ni'n mynd i roi fideo arall, fideo YouTube, gyda cyngor am edrych ar ôl rheiddiaduron a, o dan y testun yma fan hyn. Felly, ychwanegu'r ddelwedd, dwi'n mynd i glicio ar y chwith lle mae'n gweud ychwanegwch eich delwedd. A dwi'n mynd i chwilio mewn hyn am radiator. Lot o ddewisiadau dyn ni fan hyn. Hwn yn un da fyna. Mae fe, lle bod y person yma'n yn gwirio os mae'n oer ar y top neu beidio. Right, wel beth am ddod mewn â fideo YouTube? Achos ni wedi dod mewn â fideo Express, ond ni hefyd yn gallu dod â fideos YouTube mewn. Felly dewch nôl i'r dudalen weithgareddau. Chi'n gweld, mae da ni fan hyn ddolen i fideo YouTube. Dwi'n mynd i wneud copi o hwnna. Control C. A'r un sgil eto, dewis y plus, dewis fideo, glud o'r ddolen, cadw. A na fe, chi'n gweld? Mor syml yna i ychwanegu lluniau, fideos, testun, fideos chi wedi creu eich hunan, uh, ar dudalen we fan hyn, ar Adobe Express. Right, wel, beth sy'n nesaf? Wel, y cyngor nesaf yw cynheswch eich hun yn hytrach na'r ystafell uh, gwisgo yn dwym. Right, dwi'n mynd i copio hwnna i gyd te. Control C. Dwi'n pa mor gyflym, pa mor hawdd yw ei wneud hwn. A dwi'n jyst yn mynd i ychwanegu cynllun hollt arall. Nawr, pan ydych chi'n ychwanegu cynllun hollt newydd, mae'r er, gosodiad wedi cyfnewid. Mae'r ddelwedd nawr yn mynd ar yr ochr dde, a mae'r testun yn mynd ar yr ochr chwith, sy'n rhoi bach fwy o gydbwysedd i'ch gwaith chi. Clic ar y plus, te, am testun, gludo hwnna mewn, Control V. Nawr te, chi'n cofio fan hyn, ni'n moyn just fynd o diwedd yr teitl, na ni. A wedyn dwi'n fformatio teitl yma fel header 2, pennyn 2, a fi hefyd yn canoli fe. Ychwanegu delwedd nesaf de, clicio ar y dde fan hyn, le mae'n dweud ychwanegu delwedd, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn am um, warm clothes. O, fi'n licio hwnna. Mae hwnna'n gret. Ie, yeah, rhywun yn gosod y dillad twym mas. Menig a siwmperi gwlân hyfryd. Lyfli. Mae hwnna'n edrych yn, yn glud iawn, nag nhw. Reit, wel beth sydd da ni nesa? Sychwch eich dillad gydag awyr iach. Hmm. Nawr, dim fideos da ni fan hyn, ond gwefan. Felly, falle, beth wnewn ni ddysgu nesaf yw sut i greu uh, botwm ar Express sy'n mynd â chi i wefannau eraill. Reit, dewch i ni gael copio'r testun yma te. Dewis ei gyd, clic, drag, Control C i wneud copi. Nôl i Express. Sgrolio lawr, ni'n mynd i cynllun hollt arall. Smotyn ar y gwaelod, cynllun hollt. Clicio fan hyn i ychwanegu'r testun, Control V. Dod o hyd i'r ddiwedd y teitl. Na ni. Fformatio hwn nawr. Cadw at yr un fformatio. Os mae H2 chi wedi defnyddio i fformatio uh, yr un gyntaf, yna dyle pob un fod yr un peth. Cadwch eich fformatio yn gyson ar hyd eich prosiect. Right, uh, sychu dillad awyr iach. Right, na i chwilio fan hyn am rhywbeth fel uh, clo, uh, tumble dryer. Tumble dryer. Yna ni'n da. Mae'r camera mewn yn y peiriant. Na ni. Right, a wedyn... Um, o ie, botwm. Nawr te, ar dudalen weithgareddau, mae da ni fan hyn wefan ddefnyddiol. Felly, neu copïwch hwnna, llusgo dros y wefan, Control C. A draw'r Express, i ni'n mynd i ychwanegu botwm nawr sy'n mynd â ni i wefan gyda cyngor arfer ynni. Felly dwi'n clicio ar y plus, a trwy hyn dwi'n mynd i ddewis botwm. Nawr, dwi'n mynd i lido yr URL, y ddolen mewn le mae'n gweud URL. Wps, beth sy'n mynd mlaen yma? O oh, dear, dear. Oce. Okay. Mae'n neud e heb zoom o mewn. Mae'n licio pan fi zoom o mewn weithiau. Right, na ni. Glido hwnna mewn, canoli fe. A mae'n gweud fan hyn fy motwm. Felly, na i, na i deipio mewn fan hyn rhagor o gyngor, gyngor arbed ynni. Cadw. Na fe, chi'n gweld, mae botwm dy fi fan nawr sy'n dweud rhagor o gyngor arbed ynni. Wel, mae yna un adran fach dy fi ar ôl i wneud. Dych chi'n gweld beth yw i. Gwneud gwell defnydd o wres sydd yna'n barod. A'r termau yn un bach diddorol. Os ych chi wedi bod yn defnyddio, neu dim chi, os mae rhywun yn y teulu wedi bod yn defnyddio'r ffwrn i goginio bwyd, beth lle chi'n neud wedyn yw gadael ar ôl gorffen, ar ôl troi'r ffwrn i ffwrdd, gadael drws y ffwrn ar agor, oherwydd chi wedi talu i gynhyrchu'r gwres yna i gyd yn barod tu fewn i'r ffwrn. Felly, man a man, mae'n gweud e fyna, man a man, i chi ddefnyddio'r gwres yna i chi wedi cynhyrchu yn rhywle arall, er mwyn falle gwres, gwresogi'r gegin, er mwyn twymo'r gegin ychydig. Felly, defnyddio egni chi wedi defnyddio ar gyfer un pwrpas, i wneud rhywbeth arall bach hefyd er mwyn arbed ynni. Felly, na i ddewis hwnna. Copy. Nôl i'r wefan. Mewn â fe. Cynllun hollt. Ychwanegu testun. Testun. Gludo fe mewn. Symud y teitl bant wrth yr destun. Na ni. Canoli fe. Pen 2. A yn ola te, mae eisiau fi gael llun fan hyn o ffwrn. Felly na i clicio ychwanegu delwedd, na i chwilio am rhywbeth fel oven, oven door, bydde fe'n dda sy'r ffwrn, drws y ffwrn yr agor. Fel na. Perffaith. Perffaith. Reit, wel, dyna fi wedi creu gwefan, a chi'n gweld pa mor gyflym oedd e i fi greu y wefan yna. Mae'n edrych yn broffesiynol iawn. Allwch chi weld eich gwefan gan glicio ar y ligad fach fan hyn. Chi'n cael gweld y gwefan te. Mae'n broffesiynol iawn, mae'n sgrolio'n hyfryd. Mae hefyd yn um, ymatebol, felly bydd yr wefan yma'n edrych yr un mor dda ar gyfrifiadur y mae fe ar ffôn symudol hefyd. Um, os dwi'n sgrolio, dyma'r fideo cyntaf yna nes i roi mewn, fy fideo i, allai chwarae fe, clicio ar y fod o chwarae. Fideo YouTube fan hyn. A wedyn ni'n gallu mynd rownd. Mae'r botwm yma yn agor rhagor o gyngor arbed ynni. Mae hyd yn oed yn rhoi clod rhestr i fi ar y diwedd, le mae e yn cydnabod y pobl nath dynnu y lluniau yma, y ffotos yma, dwi wedi defnyddio, sydd yn beth da iawn i wneud i ddangos clod ac i, i, um, i, i enwi'r pobl sydd wedi helpu chi i greu eich gwefan, sef wrth gwrs y ffotograffwyr yma i gyd. Right, wel, os licech chi gyhoeddi'ch gwefan chi i'r we, na gyd sy'n rhaid chi wneud yw clicio rhannu a cyhoeddi i'r we a bant â chi. Llwch chi hyd yn oed ddiogelu fe gyda chyfrinair os ych chi'n teimlo bod, bod chi'n bod, llunwe, lluniau ohonoch chi, neu fideos ohonoch chi, neu enwau plant eich ffrindiau chi ac yn y blaen yna fe. Wedyn bydde, bydde fe'n syniad da i roi cyfrinair bach yna fe. Os mae, cyng, os mae gwefan cyngor arbed ynni fel hyn yw e, dwi'n yn meddwl felly bod angen i chi wedyn, ond gwrandewch chi ar eich athrawon, byddwn nhw'n dweud chi p'un ai roi cyfrinair neu beidio. A hefyd, allwch chi benderfynu os ych chi moyn bod eich enw chi yn awtomatig yn ymddangos ar waelod y dudalen neu beidio. Fi'n credu bod fi moyn e. Fi'n browd iawn o'r wefan yma, felly dwi eisiau fe enw arno fe. Right, clicio creu dolen, a unwaith mae i chi gael y ddolen yna, mae hwn yn wefan wedi cyhoeddi i'r we. Anhygoel, gwych, gwych. A mae hefyd yn cynnwys eich gweithgaredd gyntaf chi, sef y fideo. Felly mae popeth ni wedi gwneud ar y wers yma heddi mewn yn y wefan yma. Reit te ffrindiau, ni wedi dod i ddiwedd ein sesiwn. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno gyda fi. Dewch i chi i wersi byw Santes Dwynwen, diwedd yr wythnos yma. Wythnos nesa, wythnos i heddi, a dweud y gwir, dydd Mawrth nesa, mae'n ddiwrnod cofio'r Holocaust. Felly mae yna wers arbennig gyda ni am 9:30 dydd Mawrth nesa ar gyfer y thema yna. Felly dewch yn chi, cofiwch hawlio eich gwobrau. Athrawon, cofiwch bod chi wedi cofrestru ar y top fan hyn er mwyn bod chi yn cael y tystysgrifau i bawb hefyd. Ond am y tro, diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi ar gyfer y wers fyw yma. Wela i chi cyn bo hir, a cofiwch hawlio.